Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi tŭm ƀiă mơnit mông kiăng ră ruai brơi kơ ană čar kơmar plơi pla Dega ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mơnuih ƀuôn sang ta ră anai lĕ dŏ čruk jơlan. Laih dơ̆ng ka ƀu thâo pơmĭn ôh kơ bruă hiư̆m ƀơi kơ tơlơi pơkơdơ̆ng. Laih mă bruă, laih kiăng sut đuaĭ Yuan, laih dơ̆ng kiăng brơi Yuan thâo krăn jing ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn tơlơi anai mơi kơ ƀu đung anai ayŏng adơi ƀuôn sang grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ, mơi ƀu hmâo tơlơi hrơi mông ôh, mơdah đĭ kiăng kơ ană ƀuôn sang kơ sem lăng, tơlơi hơdip kơ ta grăp hrơi mông, hiư̆m pă ta hơdip. Hơget tŭ yua ta hơdip ƀơi lŏn ala čar kơmar ta pô. Laih dơ̆ng mơnuih mơkŏn anai kiă kriê, mơnuih mơkŏn anai tŭ juă, mơnuih mơkŏn anai mơdjai kơ ană plơi pla ta, hiư̆m ƀơi anai jing ta kiăng mơkrah tơlơi anai. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk, hăng tơlơi rŭng răng kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang, tui kơnuk kơna khua Yuan ră anai hiư̆m pă, ñu đuaĭ hyu djŏp anih tăm yơh. Kiăng mơtač mơčar, kiăng plư, laih dơ̆ng kiăng pơluh hĭ kơ tơlơi soh kơ ñu ngă, laih dơ̆ng kiăng yap ñu jing sa čô mơnuih hiam ƀơi kơnưl mă bruă ƀôn gŭm, laih wơ̆t mơnuih ƀuôn sang Dega ta pô kơ kĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu ngă tui anŭn lĕ ñu thâo kơ ñu pô ñu soh tơlơi phiăn, ñu thâo ñu pô, ƀu djơ̆ lŏn ala kơ ñu pô ôh, ñu nao ƀơi anih lŏn čar pô anŭn. Ñu lĕ jing mơnuih tuai. Samơ̆ ñu dŏ mơnuih tuai lĕ ñu pă, ñu yua hăng tơlơi ñu thâo, ñu yua hăng tơlơi plĕč plor, yua hăng tơlơi kơtang kơ ñu, laih dơ̆ng hăng plư pơdjai kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn anai ƀuh laih, sơkai Nguyễn Phú Trọng djai, ta mĭn lĕ Nguyễn Phú Trọng djai anai añ tơdu ƀiă yơh kơ bruă anŭn ta lĕ, samơ̆ ƀu djơ̆ ôh. Kang akŏ ñu djai, kang akŏ ñu wơ̆t plĕ, wơ̆t plĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Yua anŭn kơmơi tơlơi yet lĕ anai, abih bang bruă, ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta brơi ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ bruă hơdră. Ông Tô Lâm ñu nao čar tač rơngiao hmâo bưp kơ Tổng thống Mỹ Joe Biden. Anŭn tơlơi bưp anai lĕ, hiư̆m pă ñu pơhiăp, ñu pơhiăp kiăng kơ tơlơi đĭ pơyar hăng tơlơi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng kiăng djru kơ ngăn kơ ñu, laih dơ̆ng pơdah kơ abih bang bruă hơdră. Samơ̆ kơnuk kơna Mỹ tơña mă bruă kơ ñu hiư̆m pă. Kơnuk kơna Mỹ tơ ñu lĕ, lĕ tơ ñu lĕ, Việt Nam rất đáng tiếc kơ bruă yua dah arăng kơ ka ƀu yap kơ ñu. Ñu yap mơnuih sĭ mlĕ tŏng ten ƀơi anăp ƀôn gŭm ôh. Yua anŭn mơi hlâo kơ mơi kiăng mơdah, ră ruai dơ̆ng brơi ih sem lăng mơi hmâo video biă. Tô Lâm nao anih čar tač rơngiao jing hrơi anai ñu mơjưh kơ tơlơi ñu wơ̆t glaĭ lŏn čar ñu pô. Laih dơ̆ng ñu nao wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Cuba, kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi kiăng tŭ sur, kiăng či kiăm, kiăng sĭ mlĕ lŏm ta tơlơi dơ̆ng tăm anai yơh ƀuôn sang. Anŭn mơi brơi ih sem lăng biă tơlơi video. Ông Joe Biden. Đêm ngày 25 tháng 9 giờ Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm đã có cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Joe Biden tại New York, bên lề Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Nội dung cuộc gặp nhấn mạnh vào tầm quan trọng về mặt địa chính trị ngày càng tăng của Việt Nam. Ông Biden khẳng định Mỹ cam kết thúc đẩy hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Một quan chức nói với hãng tin Reuters rằng hai nhà lãnh đạo thừa nhận việc Việt Nam nằm ở một khu vực phức tạp. Theo Bloomberg, dù Trung Quốc không được nhắc đến trong phát biểu mở đầu cuộc gặp của hai nhà lãnh đạo, ông Biden không hề che giấu kế hoạch của mình là tận dụng các đồng minh và đối tác trong khu vực để chống lại ảnh hưởng ngày càng tăng của nền kinh tế số 2 thế giới. Bên cạnh đó, Reuters dẫn lời một quan chức cấp cao của Mỹ nói rằng ông Tô Lâm và ông Biden đã bàn về cách tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước. Một trong những trở ngại trong quan hệ giữa hai nước là việc Mỹ chưa công nhận Việt Nam là quốc gia có nền kinh tế thị trường. Việc Ih ƀuh laih, kơ tơlơi Mỹ lĕ, ông Tô Lâm nao kiăng mă bruă kiăng sŭk sơ ñu yơh chiến lược toàn diện kơ tơlơi sĭ mlĕ anai dih. Samơ̆ hiư̆m pă, Mỹ ka ƀu tŭ jum ôh Việt Nam nền kinh tế thị trường của Mỹ. Yua pă tơbiă, yua mă tơlơi abih bang hơdră anai lĕ yua tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi ñu ka thực thi kơ bộ luật nhân quyền kơ toàn diện ôh. Yua anŭn hăng anai lĕ kơnơ̆ng dram gơnam ñu sĭ kơ čar arăng, đơ yơh đĭ nua čar kơ Đảng Cộng sản kơ ñu pô Trung Quốc. Ƀôdah Cuba, dua dơ̆ng Nga, dram gơnam ñu tui sĭ, xuất khẩu, cao cấp kơ ñu. Samơ̆ đặc biệt kơ čar Mỹ hăng anai lĕ ñu ƀu dưi sĭ mlĕ, laih dơ̆ng đĭ pơyar sĕ tui ñu kiăng ôh. Yua kơ lĕ ñu ka ƀu đĭ pơyar hăng arăng ka ƀu yap kơ ñu mơnuih tŏng ten sĭ mlĕ dram gơnam tui mŭt tơlơi dram gơnam čar Mỹ. Yua kơ lĕ lŏn čar kơ ñu pô, ñu ka ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật arăng đề ra ôh. Anŭn tơlơi bộ luật ñu lĕ mơ̆ng thương mại ñu khŏm hmâo anŭn quyền con người anai, tự do thông tin anai. Nhất là chủ yếu tự do thông tin ih yơh kơ tơlơi lan tràn thế giới arăng kiăng thâo krăn kơ tơm kơnăp mơ̆ tui ih sĭ pơdai, sĭ kơphê, sĭ kơtor, ñu hmâo khŏm nơ̆ng nŏ arăng pơpiăng hyu, Yuan pia quảng cáo. Tui anŭn yơh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu hmâo ôh kơ tơlơi tự do thông tin, tự do báo chí. Yua anŭn ñu tŭ đom kơ bruă djăp tơm kơnăp, djăp tơm kơnăp ƀu thâo đĭ pơyao ôh či. Anŭn tơlơi anai ñu kiăng ngă tơlơi ñu pơmĭn hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu lĕ anŭn lĕ kơnơ̆ng rai luč kơ drơi čô pô đôč. Anŭn yơh Tô Lâm anai nao tăm hiư̆m pă, nao lĕ rơkâo Tổng thống Mỹ. Tui hăng ñu lĕ Mỹ lĕ ñu, hăng Mỹ lĕ jing kẻ thù. Đưm đă ră hlâo tơ čŏng Pháp čŏng Mỹ, samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă ta ƀuh. Rơnŭk anai lĕ ñu dơ̆ng yơh kiăng nao pơ lŏm Mỹ. Ñu dơ̆ng yơh kiăng nao ôt kơ Mỹ, kiăng Mỹ djru tơ ñu. Anŭn abih bang tơm kơnăp Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ tui ta ƀuh ră klă ră anai lĕ. Abih bang ngă tơdrong, tơdrong glưh mơ̆. Anŭn yơh. Lĕ ngă wai ană mơnuih, ană mơnuih đuaĭ mơ̆. Yua hơget arăng ƀu kiăng ôh tŭ ư hrŏm hơbĭt hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta. Kơ mơnuih tơdah ta lăng sa bĭt đôč, ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi truh, ta ƀu thâo ôh tơlơi mơak klă. Bơ ană biă ta gih kơdih hơdip ñu hiư̆m pă ñu ngă. Bơ kơ ta pô ta kiăng rơbat hyu huĭ huĭ. Rơnŭk hlâo dih ta huĭ ta yua đa hyu anai hyu dlê tlâo ta djă thŏng rơbŏk, ƀôdah djă hrao ta djă klŏ ta ta huĭ. Tlan la. Tơm kơnăm. Anŭn ta huĭ. Samơ̆ rơnŭk anai pă ih dŏ. Ih nao pơ jơlan ih huĭ mơ̆. Kơ ih huĭ, ih huĭ ră mă rơdêh anai. Pơ anai ih nao pơ čư̆ hiư̆m pă. Huĭ ră mă mơ̆. Mă yơh bắt cóc sĭ čar arăng dơ̆ng. Hơnai dơ̆ng ƀing hlô mơnơ̆ng pui ƀôdah huĭ rơmung, huĭ ala, huĭ kơtlan. Hơnai ta ƀu huĭ, ta ƀuh anŭn lĕ ƀing anŭn ta mă sĭ mơ̆ prăk dơ̆ng. Bơ anai lĕ ta huĭ, ta huĭ kơ mơnuih tơ yơh. Mơnuih ta, mơnuih ta lĕ, ta lĕ mơnuih ta. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi yet lĕ abih bang prăk brơi ta ƀuh pơñen thâo pơklah. Yua hơget ta dŏ, ta ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Đa lĕ hơdip hăng Yuan anai hmâo brơi ƀơ̆ng, hơdip hăng Yuan anai hmâo hra ƀơ̆ng. Hra lĕ ƀu djơ̆ Yuan dŏ anai ta hmâo hra, ta hmâo hra mơ̆ng đưm ƀơi. Sum ao čut ƀu djơ̆ Yuan dŏ anai ih anai hmâo sum ao čut ta hmâo ƀơi. Mơ̆ng đưm ƀơi yă. Tơl đưm dih, ta hmâo tơlơi hơdip, ta hmâo tơlơi rơngai mă. Tăp năng ta ƀu djơ̆ ka hmâo ñu đĭ piar mơsĕ anai ôh, ñu yua phát triển anai ôh. Samơ̆ rơnŭk đưm dih, rơnŭk anai, rơnŭk đưm dih mă. Tự do. Thâo gum gôp, thâo pơlir mơ̆, thâo pơpap, thâo pơwai lăng. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă, boh sang pơkah, boh sang mơ̆. Tăp năng plơi anai nơ̆ng plơi dih công an tơña mơ̆. Ană biă dŏ pơ anai plơi dih plơi anai nao pă ngui sang amĭ ama krăp mă ƀơi lan mơ̆. Phak đa pluh triệu, 10 triệu. Anai čoh mă nao, anai sŏ ia, anai mă mơ̆ thu teh. Yua hmâo bằng cấp, laih dơ̆ng hmâo rŏ đon ƀu hiam, laih dơ̆ng rơdêh lui pong ñu phak mơ̆. Yua anŭn hiư̆m pă lĕ ta hơdip kiăng kơ djơ̆ kơ tơlơi phiăn ta pô ană mơnuih lĕ. Yua anŭn ta hơdip hăng phung Yuan lĕ ƀuh. Yuan kiăng djai, brơi luč kơ ta krăp rơmô. Yua anŭn hăng anai lĕ tui Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ hăng anai lĕ ñu yap cha truyền con nối. Tui Tô Lâm anai hiư̆m mơ̆, ih thâo mơ̆ lăm sa čô ñu lăm hmâo tlâo mơta bruă ñu djă. Tổng bí thư anai, chủ tịch nước anai, trưởng công an anai, ih ƀuh yơh, lăm sa čô ñu anai. Ih lăng lăm sa čô ñu mơ̆ng toàn nước Việt Nam là ñu tăng tham nhũng nhiều nhất. Ču ƀai ih ƀuh ñu tham nhũng. Tơdah ta mơ̆ lăng pơñen ta ƀu thâo ta lĕ, ui, Tô Lâm anai hiam. Ñu hmâo ƀơ̆ng ngăn kơ sang ngă bruă hiam đôč. Samơ̆ ta thâo pô hơdră kơ bruă công an ñu ngă. Công an ih thâo mơ̆, ñu nhập khẩu, tơdăm kơnăm arăng mơ̆ dih, ñu dưi arăng hối lộ tơ ñu. Ñu ƀơ̆ng prăk mơ̆. Laih dơ̆ng, công ty anai, công ty prŏng kiăng anai sua lŏn ană ƀôn sang hiư̆m pă. Ñu mơ̆ dưi kĭ hmâo tơlơi dưi. Brơi mơnuih công nhân, ƀôdah công ty anai, công ty dih anai sua lŏn ană ƀôn sang. Pơ nao pơ xã hăt tơ ñu mơ̆, ñu hmâo tơlơi dưi. Nao pơ tỉnh ñu mơ̆ abih bang bruă công an anai dưi giải quyết abih bang hơdră. Kiăng công an anai yua kơ viện kiểm sát, viện kiểm sát ƀing ñu công an anai pô phat kơđi anai yơh. Či thâo nă. Yua anŭn tơ ñu tăm yơh tui mơ̆ng prăk. Prăk anŭn lĕ prăk ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng mă dêh ană ƀôn sang ta ƀing ñu, ăt Tô Lâm mơ̆, brơi ngă mơ̆ yơh. Ñu trưởng công an prŏng abih bang trung ương. Ñu trŭn hơdră. Lu mă ñu ih ƀơ̆ng laih dơ̆ng wơ̆t phung hơđeh. Nao sang hră laih dơ̆ng kơ djăp dram gơnam mơnuih ƀôn sang Đêga ta lĕ đĭ dêh nao pơ hma. Ƀôdah đĭ ta nao Krông Lan, ñu mă abih bang yơh. Prăk pơ anŭn, prăk ƀing jing nao pơ ñu jing. Ñu anai yơh, laih dơ̆ng mŭt tơma mơnuih čar Trung Quốc, mŭt tơma lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă, ñu dưi ký brơi. Laih chuyển hàng lậu, tơ ñu mơ̆ ký brơi mơ̆n, laih chuyển ma túy, thuốc lắc, các thứ loại, tăm lĕ ăt ñu mơ̆ dưi ký. Dưi lọt ƀơi hải quan, ih ƀuh yơh. Yua anŭn, yua ta ƀuh ôh ta lĕ, ui, ñu hmâo ƀơ̆ng prăk ôh ñu. Tơdah ih lăng pơñen, chữ ký ñu anŭn yơh. Ta lĕ ƀơ̆ng prăk ră mĕt wa. Yua anŭn Tô Lâm anai lĕ, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ mơ̆ng anai pơ anăp anai ñu nao pơ čar Mi anai lĕ, ñu ƀu khĭn tơbiă hyu ôh. Lu mơnuih ƀing Yuan ñu ur krao. Kơ bruă Tô Lâm, yua Tô Lâm anai lĕ, kơ tơlơi sĭ ƀơ̆ng ană ƀôn sang. Čăm ƀing laih kơdơ̆ng lĕ hăng tơlơi phiăn keh kal mơnuih. Tơm ƀing mă pơkơdơ̆ng hăng tơlơi keh kal ñu mă krư̆ abih bang wơ̆t tơlơi đaŏ, ăt ñu mơ̆ ký brơi mă. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai mông anai hlăm čih mông rơkâo khăp pap abih bang ană tring ƀôn sang khăp ñu, čơrơni free čih, tơlơi yơh lĕ, bơni ră anai, kơ lơi.